Þegar Jónas Sig, tónlistarmaður, hafði sungið mörg þúsund sinnum rangan mann með Sólstrandagæjunum, fannst honum orðið tímabært að skipta gír og fór til Danmerkur, lét sig hverfa. Hvað ár var þetta? Þetta var bara svona í kringum aldamótin. Já, 2002. Já. 2001-2002. Já. Varst honum leiður á laginu? Já. Já, það var hérna... Já, já, það var hérna, ég reyndar í millitíðinni, fór ég og lærði forritun. Já. Og hérna... Af hverju forritun? Bara það svo mikið áhugamál hjá mér. Ég var alveg frá því að ég var lítill strákur. Verið mikill áhugamaður Sko, ég búin að komast að því að ég svona í grunninn, sko, einhver sem elskar að búa til hluti og leysa. Þú veist, þegar ég var lítill, þá lék ég mér alltaf með Lego-kubba. Já. Og kubba og kubba og kubba og bjóð til úr Lego. Er það einhver svona verkfræðingur, stærkfræðingur? Já, einhver svona sko, það fylgir mér inn í forritun. Já. Og þarna, svo þegar ég fer í tónlistina, þarna, rangumaður kemur á 95 og þá fer ég svona kafa í þennan bransa sem ég held að væri það sem maður þyrfti að gera, skilur að, þú veist, eins og, þú veist, til að lifa að ég veri tónlist. Það fær maður bara spilar og þeim tíma var náttúrulega mikið meira böll heldur en tónleika. Það voru eiginlega ekkert tónleikar. Nei. Það var rosalega lítið, það sem er svo fallið í dag, núna, það er öllum sem árum síðar, að það er bara komin alltaf ennum menning fyrir tónleikum. Já. Þannig að ef maður ætlaði að vera að spila á þessum tíma og lifa, þá spilaði maður á böllum. Svo spilaði maður fyrir sem með og laumaði með einhverju svona cover. Já, já. Og já, ég held bara að það var alltaf eitthvað í þessu sem að ég fann mig ekki í. Og mér fannst ekki raunverulegt. Og þú veist, og ég skildi ekki hvað það var, þannig að mér hugsaði bara best að bara drekka meira áfengi og halda, gera meira partí og hérna. Já. Skilurðu? Já, já. Surka bara meira? Já, ég meni þú ert bara rétt tvítugur. Ég er bara rétt tvítugur hérna, sko. Og það er kannski það sem er, þú veist, lustnið þegar maður hungur. Já. Það er bara eitthvað, þetta er ekki að ganga upp fyrir mér. Best að surka bara meira og hafa meira partíð og eitthvað. Já. En svo hætti partíð eða fórstu úr partíðinu? Já, ég fór úr partíðinu. Já. Það sem hefur kannski gengið upp fyrir mér, sko, eftir sem ég verið eldri, það er kannski að margt sem að ég fann mig ekki í þegar ég var yngri og fannst þá kannski bara að vera eitthvað að mér. Já. Og veist, fannst að ég væri bara svo lélugur að geta ekki einhvern veginn, þú veist, gert þetta á hitt. Að kannski, þú veist, þegar ég verið eldri þá skynni ég bara nei, það var kannski bara að ég sá hlutina bara vel og aðrir hlutir voru bara skakkir, sko. Skilur, svona kannski sem maður, ég getum að sagt það að kannski heimurinn hafi ákveðum kannski er heimunum stundum svolítið skakkur já, já. Og innsæði maður sér rétt. Já, þessi innri rödd. Já, já. Já. Hefurðu samt alltaf verið flinkur að hlusta á hana? Nefnilega ekki, sko. Nei. Ég var alls ekki flinkur að hlusta á hana. Nei. Og þá komum við að því, þú veist að kannski mínu tilfelli, þá hef ég alltaf verið með svona það sem að myndi flokkast undir ADHD. Já. Eða svona mjög öran huga. Og svona fara fram úr sér og vera hvatvís og vera alltaf í næsta, þú veist. Og hérna, og þegar maður er þar, þá heyrir maður ekki í sér, sko. Nei. Það er bara eitthvað svona, eitthvað bergmál óhamingju sem að maður vakna með á morgnana og hristir úr sér með að fara að fá sér pizzu og horfa eitthvað að góða mynd. En góða fólki sem var í kringum þig, hvernig hjálpaði það þér til þess að stíga bremsuna eða varstu bara talin óþekkur eða hvernig að tala til þín? Bara tala mjög, ég held að hérna, ég á bara mjög góða og venjulega bernsku og foreldrar mínir, þú veist, stóðu með mér og hjálpuðu mér og hérna. Það var ekki stíð ofan á því með að því væri... Nei, og ég upplifði það ekki og það er mest kannski bara maður sjálfur og ég sé þetta bara líka í ungu fólki kringum mig, skilur, að maður hugsa svona, já ok, þetta er bara, þetta er bara mál að finna, hver er ég? Þetta er partur af manni, þroskanum. Og ég sé þetta svolítið þannig í dag eftir sem ég verið svona andlegri í hugsun, af því að það er kannski það sem ég er... er útgangspunktur sem við erum að tala hérna, svona andleg vakning. Að ég sé þetta svo skýrt kannski að
þú veist, ég segi þetta sem tíðni. Já. Þegar við komum inn í heiminn, þá víbrum við alveg bara víbrum svo hratt, sko. Mm-hmm. Og svo hægist á víbrunum. Og við fyrir svona aðeins að, þú veist, að hægist á öllu. Já. Hægt og rólega og maður svona fyrir að, eins og maður fara að sjá. Og svo sér maður þetta alveg kristalltær, svona rétt var maður að það er búið. Alla kveður. Og þá er fólk að reyna að segja, slagi brá, slagi brá, en það er engin að hlusta. Hvað þú að segja? Já, hann er gamli hann og það er. En þú fórst í þetta og síðan ferði til Danmerkur. Já. Af hverju fórstu til Danmerkur? Ég fór náttúrulega bara, ég fór til Danmerkur. Bara sem hluta af leit og eins og sem fólki í kringum mig, ég eignast þarna barn. Þegar ég er tvítugur þá sem sagt, ég og kona mín við kynnumst bara ung, sko, ég er tvítugur, hún 22. Mm. Og við eignumst bara dóttir, bara strax, bara ár eftir ef við kynnumst eða eitthvað, sko. Já. Og hérna, og að mörgu leiti, það var mjög erfitt að ég var ekki tilbúin, sko. Mm. Og ég horfi á 20 ára menn í dag og ég hugsa bara, guð minn góð, þú veist, ég var ekki tilbúin, sko. Nei, nei. En hérna, og alltaf mjög margir, þarna á Íslandi sérstaklega. Mm. Þegar ég var í Danmörku, þá var annað upp fyrir mér að þeim þótti ég bara að vera geimvera. Já. Það regnast allir börn, sko, 30-35. Já, þegar þeir eru búnir á allir öðru, já, sko. Já, annað, en ég var bara á þessum tíma kannski að gera það sem ég held að maður ætti að gera. Já, og var hlutið að vera fullorinn. Og kona mín líka, og við vorum svona einhvern veginn að reyna að vera eitthvað lítið fullorinn, eitthvað, 20 ára, skilur, með badn og eitthvað, og ég að spila rangum aður og strekkandi allar helgar og stjórnlaus, veist, líf mitt var stjórnlaus. Já. Og hérna. Gafst hún ekki upp á þér? Nei, ég skil það ekki ennþá, sko. Nei, ég, hérna. Nei, kannski ekki að þér heldur á. Nei, þetta er hár rétt, já. Mm. Ég skil oft ekki að hún gefst ekki upp á mér, sko. Mm. En hérna, kannski var bara hjá okkur báðum, eitthvað svona, við sáum eitthvað eitthvað öðru, sem hefur sinn haldið, sko, já, mjög fallegt. Mjög fallegt, sko, að, hérna, að kannski sáum eitthvað eitthvað öðru eða, húst, það var svona, var eitthvað annað, sko, þó við varum bæði alveg og hún að gefast upp á mér og ég gefast upp á bara að vera til, stundum. En það kemur einhver ró í þig smá þá þarna út í Danmörku þegar þú bara ferð út úr þessu að þið veru alltaf ekki neitt. Kannski var það innsæi, þú veist, kannski maður með innsæi, eins og ég segi fyrir mitt leiti, ég var búin að vera að plana að fara til Danmörkur, alveg bara síðan ég var 17 og eitthvað. Ég var búin að vera að plana að fara í nám og þannig að kannski eitthvað í mér var að segja, þú veist, þú þarft að fara þangað. Já. Og hérna, og svo ákveðum við að fara, ég og kona mín, og það var einhvern veginn ekkert, ég var ekki að fara í nám, var ekkert, við vorum bara að flytja. Mm. Og við fluttum og fyrst var það mjög svona óþægilegt, þú veist, og ég fekk reynda fljótlega vinnu, bara mjög góða vinnu, að fóra í dag og svona. En hérna, en það var samt svolítið kannski, það sem að gerist náttúrulega, og ég held að mjög margir upplifa þetta við að flytja erlendis, er að hérna, það er þetta annars sjónarhótt, sko. Þetta er bara eins og hvað manni finnst gott að fara í sögumbústað. Mm. Að þú tekur þig út úr aðstæðanum sem hún er alltaf í. Já. Og það myndast svona andrými til þess að sjá hlutin upp á nýtt. Og jafnvel talar öðruvísi saman í sögumbústað. Það gerist nefnilega. Þú verður jafnvel önnur típa, sko, í sögumbústaðum. Að því að maður er svo slagur. Já. Já. Já, já, hérna er allt gott. Svo kemur heima bara, veist? Já, já. En ég held að, og þegar ég fætti í Danmerkur, þá að eins og kannski gerir stundum. Fyrst var það mjög erfitt, af því að ef maður er með mikið kannski á bakinu og þá er erfitt að fá frið, sko. Já. Eins og fyrir mitt leiti að ég var kannski með svona mikinn kvíða og sem ég held að óbúslega margt ungt fólk og fólk á öllum aldrei sé eiga við. Já. Og ég held að sé bara hluti af. Ég trúi því, þú veist, að kvíðir ekki að vaxa að því við séum að verða veikari. Ég held að kvíðir að vaxa að því við erum að vakna til vitundar. Já, kvíði. Eldri kynslóðir höfðu þetta, bara bældi þetta. Já. Bara bældi þetta, þú veist. Ég hef heyrt, sko,
veist, fólk, svona eldra fólk sem að fyrir mér bara með augljósan kvíða að segja við mér bara að ég nú heppin að hafa engin svona vandamál. Já, af því það náttúrulega bannað að verða eitthvað minni heldur. Já, og það náttúrulega svo, já, akkurat, ég hef verið eitthvað minni við það. Að ég með eitthvað vandamál. Eða þarf að berjast við eitthvað. Já, og ég var með svona og ég held að hafi alltaf fylgt með það því að einhver svona heimspekingur í mig frá því að ég var lítill. Alveg, þú veist, ég var svo opbóðslega hræddur við kjarnorkustríð. Já. Og það svona leiðist mér opbóðslega núna og ég veit oft svona, svo þið pirraður, þegar ég sé fólk í fjölmiðlum, það er vandasamt sko að tjá sig eins og til þess að fólk er að segja þriðja heimstyrjöldin er að brjótast út eða að við erum að tortíma heiminum með þessu hérna þessu hérna gróðrúsa áhrifum og hlýnun jarðar og það er alltaf svo mikið svona tortíming og fólk, ég veit alveg hvað vaki fyrir fólki að fá að íta við heiminum það er enginn að hlusta, ég þarf að Þetta er stóru orðið. En það er fullt af börnum og svona sem eru kannski þeir sem heyrir þetta mest. Já. Og þegar ég er barn, þá er ég opbóðslega næmur fyrir öllu svona. Já. Ég er að lesa spátum að Nostradamus, sko, 12 ára og guð minn góður, það verður kjarnokkustri í 96. Og þá er ég bara, þá mun ég deyja. Já. Þannig að kannski alla tíð var ég svona opbóðslega viðkvæmur. Já. Og þannig að, og svo þegar ég flytta þannig í Danmerkur, þá kannski allt Hellist þetta allt yfir mig, sko. Já. Alla þessi viðkvæmni og svona eitthvað, og kvíði og viðkvæmni fyrir heiminum og... Og hvernig tókst á við það? Hvað gerður? Já, þá prófaði ég alls konar hluti og það sem að breytti lífið minni þá var að ég tók ákvörðun þegar ég var hann úti að önnur köllun sem ég hafði alltaf haft var að ég hafði alltaf haft áhuga á andlegum málum. Mm-hmm. Það sem við köllum andleg mál. Ég hafði alltaf haft áhuga. Mm-hmm. Ég var alinn upp í kristni, ömmur mínar báðar, mjög trúaðar og ég man alltaf því að ég var lítið hláverðar að segja mér frá Guði og Jesú og svona. Og ég hafði aldrei talið mig, þú veist, þannig trúaðan. Nei. Og ég, þú veist, tengdi ekki þannig við þetta kristilega, þú veitir kalla það svona. En alltaf haft svo löngun í andlegt líf. Mm. Og kannski erum við svo mörg þannig og svo hugsa maður alltaf að ég ætla að skoða þetta seinna. Skoðum þetta núna. Það var það sem að gerðist, þess bara einn daginn að vaknaði ég í Danmörku og mér leiði bara rosalega illa. Það var enn einn dagurinn sem að ég var bara, og þú veist, það sem gerist hjá mér þegar mér leiði illa, það er svo, sko, vitundin mín svona ræðstæns og ég held að ég þetta opbóðslega margir til. Mm. Ég kalli það stundum bara svona satan litli, þetta er svona rödd, þetta er aflið innra með manni sem ræðist gegna manni og fer bara að segja þú ert ömulegur, þú ert ekki búin að gera neitt og hvað ert að gera núna, komin til Danmörkur eins og eitthvað fíbl og skilur þau, er bara einhvers stað þarna sko. Brjóta sig niður sko. Og ég var mjög viðkvæmur fyrir þessu, ég átti enga varnir gegn þessu sko. Nei. Ég kunni ekki að segja bara, já, ég slaka á maður. En hver kennir manni það? Já, það er það sem að maður náttúrulega er, fyrir mér er þessi andlega leið. Já, þessi andlega leið er, og fólk talar um þetta andlega, og þetta verður svolítið þreytt líka, ég er svo andlegur. Og svo verður þetta sko, ég er andlegur en þú, og hérna, maður býti Facebook-grúppu. Fyrir alla andlega. það er líka eitt rugli. Er þetta að fara í keppni hver andlega stund? Það er náttúrulega, það er oft svo stutt í rugli. Sko, já, ég veit það. En hérna, fyrir mitt leiti, þá gerist það í daginn, ég satt heim og mér leið svona og ég horfði bara á vegginn hjá mér bókahilluna sem bara full af forritunar og tölvubókum. Mm-hmm. Og ég sagði bara, ég nenni þess ekki og ég pantaði bara á Amazon, bara tvo kassa af bókum. Yeah. Og með eins og magna, sko, alla bækurinn sem ég kipti er ég ennþá að lesa mikið af þeim. Þú veist, það er svo ég hefði bara hitt ykkur negin, þú veist, það er eins og Eckhart Tolle og A Course in Miracles sem er mjög líka vinsælt og, þú veist, hérna, Artist Way eftir Julia Cameron og
hérna Byron Katie sem margir hafa stóttir að ég einhvern veginn bara hitti á allar þessar bækur. Ég var líka að lesa vísindakirkjuna og eitthvað svona ýmislegt sem að náttúrulega reyndist þar algjört rugl og svona á. Já, maður verður samt að fara þangað til þess að vita hvað er rugl. Er það ekki? Jú, mér finnst það. Þá svo horfir ég allt annan speil. Já, já. Og það er kannski líka í ladri sem mér finnst, þú veist, sem er í 21. aldar trú. Já. En að því að mér er svo mikið hjartansmál að við, veist, og ég er ekki að tala með eitthvað að það þurfa að gerast, Nei. En mér finnst bara eins og að vanti í samfélagið okkar að taka aftur inn trú. Já. Og þá trú bara á gott, að við séum góð og fólk sé almennt með gott eðli og að þú veist, því illa sé myrkur sem að sé hægt að lýsa upp. Já, akkurat. Og, veist, og við getum unnið saman, þó við séum líka ósamanlega og getum við samt unnið saman og nálgast lausnir. Og þetta finnst mér bara svo mikil og þetta, og að því að við tölum eins og trúna, að þá að sko, þá finnst mér persónulega að 21. aldartrúin, hún þarf alltaf að vera þannig, númer eitt er, veist, líð mér vel með það. Já, veist. Að það sé fyrsta spurningin okkar. Já, já, og eins og þú sagði með vísindakirkjuna, en maður er eitthvað svona, það er eitthvað rangt við þetta. Já. Og náttúrulega ef það eru mikil boð og bönn, eða það er einhver manneskja sem er einhvern veginn sett ofar öðrum, eða það er einhver svona, einhver sannleikur sem er eitthvað aðrir er ekki að skilja því þetta er svo mikið snild. Já. Það er allt svona aðurnarmerki. Það eru það og þetta á svo við inn í sko mörg sambönd, þú sér bara kúunina, þetta eru þetta ákveðin tegund kúunar. 100% sko. Og svo fer það inn í allt mögulegt annað. Já. Að það eru alltaf sömu viðvörunarmerkin í raun og veru. Einmitt, alveg hárrétt, það er mjög góða punktur, að þetta eru einhvers konar form af kúun. Þetta er það. Já. Að mín mat er það. Já, 100% sko. Já. Og það er einhvern veginn þegar þessa viðvörunarbjöllu, þær byrja alltaf inn í, það er bara heyri ég þær, hlusta ég og geri ég eitthvað. Einmitt. Þetta fannst mér svo. Þú gerðir eitthvað. Erfitt, ég ger eitthvað og þú veist, ég held að, ég trúi því að mér var ætla þetta ferðalag. Já. Þannig að þú veist, einhver hérna minn æri máttur, hann stilti bara hlutum þannig að þú veist, mér leið bara sem ég væri á báli, sko, og ég varð að gera eitthvað, skil. Já, já. Þú veist að hérna, og það held ég stundum þegar ég heyri fólk í dag sem líður ofboðslega illa og er okkur svona botni. Þá kannski, ég myndi aldrei gera grína því eða svona, en á svona góðlátlegan hátt, það getur maður stundum sagt, til hamingju. Þetta er ákveðin nýbyrjun. Já. Þú veist það er svo oft sem við þurfum einhvers konar vanlíðan. Já. Sannlega. Fara af stað. Já. Og því að þá fer maður úr henni og eitthvað. Og eitthvað annað, sko. Já. En hvernig, á hvaða tímapunkti fannstu og þú yrðir að hlýða þessari tónlistagyðju sem að var alltaf í kringu því og að þú þyrftir að fara þá leið með einhvern boðskap? Það var hérna nefnilega, þetta var svo merkilegt. Þetta er svo skemmtilegt sko að rifið upp að því að, að því að hérna, líf mitt breyttist þarna og ég fekk þennan svona tilgang og þennan kraft, svo þá tók mig mörg ár, þú veist, það eru að verða 20 ár sko. Já. Og það tók mig óbóðslega mörg ár kannski að vinna úr þessu og lendi þessu einhvern veginn. Já. En það sem gerist ég þarna að ég tek ákvörðun það að ég ætla að fara að vera iðka andlega vinnu og ég fer að hitta annað fólk sem er að vinna 12 spor og ég fer að taka þátt í hugleysluhópum og ég fer að opna á þetta og einhver rálaði mér að fara að stunda bæn og hugleyslu. Mér finnst miklu auðveldar stunda hugleyslu. Það er svona, þú veist, en bænin er eitthvað algjört tabú, sko. Já, veist, þannig, er það okkar einn fordómar? Er það ekki líka bara, og það kemur líka með bæninni. Já. Við eigum náttúrulega mjög, hátna, kannski, við eigum svolítið erfið að sögu með kristni. Veist, það er bara sérst eins og er. Það er bara, ég veit að bara í þjóðkirkjunni í dag er bara ótrúlega mikið af margt velmeinandi, frábært fólk. Það er mjög góður vilji þar og margt mjög bara, kjarnin í kristni trú bara náttúrulega svo fallegur. Yeah.
en það sagan sem líka og hún þvælst alltaf fyrir. Já. Og einhverju tímapunkti í sögu okkar varð einhvers konar viðskil þar sem að þú veist þar annaðhvort ef maður vísindahyggju eða trú. Já. Og þú veist í kristninni myndaðist þessi skrýtna hreyfing þar sem að þú veist fólk hefur verið ákveðin hátt að mótmæla vísindum sko. Já, já. Og reyna að sanna biblíuna þú veist frekar en vísind þau allt þetta. Já, já. Eins og það geti ekki farið saman. Eins og það geti ekki farið saman einmitt. Þannig að kannski fyrir mann eins og mig sem bara frekar praktískur og elska vísindi og forréttun og sköpun og rök að þá kannski var fyrir mig miklu minna tabú að fara að hugleiða því það var eitthvað sem bítlarnir gerðu og með Maharishi og David Lynch og hérna veist og hérna fullt af frumkvöðlum í Silicon Valley og byggði Steve Jobs hugleiti mjög mikið og svona. En það að fara að biðja, sko, það fannst mér alveg, þú veist. Segðu mér muninn í þínum huga, hver er munurinn á að biðja og hugleiða? Já, sko, að hugleiða er í rauninni að reyna að tæma hugann. Og það er rosalega kannski miskilningu með hugleiðslu að fólk heldur að maður bara setist og fari bara í eitthvað bliss, þú veist, og sé bara einhverstaðar aftengdur. Já. Það bara ekki þannig. Ef maður happy þá gerist það bara svona eina sekundu, einu sinni í mánuði. Já. En maður rauninni bara sitjandi og sumir fara með möndrur sem er hafa kannski lært einhvers staðar, sumir fara með einhvers konar þylja eitthvað, en aðalatri er að reyna bara að stoppa hugan. Og þú bara situr og svo reynir að taka eftir, já, ég var að hugsa þetta, ok, þögn. Ó nei, nú ég farin að hugsa vinnuna. Ég ætla að hættu hugsa vinnuna. Þögn. Nei, ég ætla ekki að hugsa með þessa köku sem ég eftir að elda, baka. Ég ætla, þú veist, og svo ertu bara svo í 20 mínútur, eitthvað. Já. Og svo ef maður 20 mínútur búnir að maður bara, það gerist ekki neitt. Nei. En það gerist fullt, sko. Já. En maður er reyna að vera meðvitaðar og meðvitaðari Og kannski næsta huglæst að vera næsta huglæst og líka bara þegar ég er að kýra bíli næst, þá er ég aðeins meðvitaðari. Vá, hvað ég er búin að hugsa mikið hérna á leiðinni. Ég ætti kannski að umbytta mér að ég keyra og svona. Þetta er þjálfun, já. Þetta er hugleysla. Bænin er aftur á móti í rauninni annað. Það er meira sko að sleppa tökunum og hleypa æðri mætti inn. Já. Þá kannski er ég að hugsa sko, það eru tónleikar á morgun og mér langar svo opaslega að þeir gangi vel, en ég hef bara ekki, ég verð svo stressaði þegar ég reyna að hugsa að ég ætla að vera fullkomin. Þá geti ég sko sest niður í bæn og þá er ég búin að búa til einhver hugmynd. Þú veist, ég meina til dæmis fyrsta barn foreldra minna lést mjög ungur, bara er bara nokkra daga. Já. Og ég ímyndaði mér sko að eldri bróður minn, veist, stóri bróður minn, væri minn æri máttur. Bara svona verndari minn. Já. Og ég hugsaði ekkert meira en það. Ég þarf ekkert að vita neitt meira. Nei. Bara það er eitthvað meira. Og þarna hinum megin er stóri bróður minn. Já. Og þá er ég bara, bróður minn, hérna, ertu til í að bara hjálpa mig með þessa tónleika og bara, ég ræði ekki við þetta einn og það væri gott þegar myndi hjálpa mér. Já. Þetta er munurinn fyrir mér. Já. Að þá er ég svona þess að ég er að viðurkenna það að ég er ekki almáttugur, ég er að sleppa tökum. Ég er alls ekki að gefast upp eða hætta við. Nei, þú bara byggðir meiri styrk. Ég sækja mig styrk. Já. Í eitthvað stærra. Og þetta var rosa erfitt fyrir mig að byrja að gera. Já. Þetta var svona miklu, miklu meira tabú hendur en hitt, sko. Hvert ætlarðu héðan? Þú ert búin að finna þína rödd. Já. Og þú hlustar á hana. Hvert ætlarðu með röddinu eina næst? Mér finnst bara, núna eins og tónleikarnir sem við vorum að taka upp á. Já. Mér finnst það bara, það gefur mér rosalega mikið. Já. Að gera það. Já. Og blanda saman tónlist og tala um þetta. Og bara eins og núna þar sem að ég skuli vera að segja þér þetta núna, er einu stórt skref fyrir mig. Af því að eiginlega alveg hingað til hef ég svona haldið jafnvel svona bæninni og því svolítið utan við. Þannig að... Mér gerir þakklátt vegna þess að ég held þetta opni fyrir svo marga.
ef þú hefur hugsað það mm-hmm. og gert þetta, þá eru margir úti á meðal okkar sem eru að horfa og hlusta mm-hmm. sem er að þakklátir einmitt og við þurfum kannski einmitt bara að byrja að tala veist, að tala upp átt sko. Já, við þurfum að gera það og tala og við erum að gera það það er rosa vakning en bara meira og, og ég held að mörgum finnist eins og svona við erum rosalega mikið núna að bora í það sem er að já. Sem er frábært og við erum að pota í allt sem hefur verið að samfélagi okkar mm-hmm. og hérna einmitt allas að kúun og bælingu mm-hmm. og konum og minnimáttar og það, ég heldur sem bara rétt að byrja Já, við erum reynda held í það já. En það er allavega byrjun og við þurfum að hreinsa til Og við þurfum að gera það og en á sama tíma þá er líka gott að við séum að rækta, þú veist, líka rækta hvað komist, þú veist, við viljum í staðinn byggja upp samfélag sem er miklu betra, þá erum við séum miklu kærleiksríkari og hérna minna dómhörg eitthvað skort öðru og svona þú veist, og einhvern nátt. Já, ég held að sem var réttir leið. 100% Já, og ég, þú ert einn af þeim sem ert að hjálpa til því. Já, takk fyrir. Og bara og þú og hérna svo óteljandi margir. Ég höldum þess á. Takk fyrir að koma og deila sögunum með okkur. Takk fyrir.